Ndi nthawi ya nkhani ndipo kupatsirani nkhanizi ndine Robert Kaluwa. Poyamba tione mitu ya nkhanizi. Mtsogoleri wa dziko la Mozambique a Filipe Nyusi wadandaula ndi kutsika kwa malonda pakati pa mayiko a Malawi ndi Mozambique. Nthumwi kuzokambirana zotsogozedwa ndi ofesi ya ombudsman zamvana kuti boma lithane ndi nkhawa zakukondera pa ntchito za ku Israel. Chipani chotsutsa cha DPP chanenetsa kuti boma liyenera kutulutsa mwachangu ripoti la ngozi ya ndege yomwe idapha achilima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Mzamasewero timu ya Silver Strikers yalepherana 1-1 ndi Chitipa United mu TNM Super League. Ndizi ndi zina zambiri mukhale pomwepo. Tiyambe ndi nkhani yokuti mtsogoleri wa dziko la Mozambique a Filipe Nyusi wadandaula ndi kutsika kwa malonda pakati pa mayiko a Malawi ndi Mozambique, ngakhale mayikowa anagawana malire komanso ali pa ubale wa ukazembe. Anyusi anena izi lero ku Blantyre potsekulira chionetsero cha zaulimi mu mzinda wa Blantyre ku Chichiri Trade Fair. Alex Banda anali kumeneko ndipo wadza ndi zambiri. A president aku Mozambique a Filipe Nyusi akuti dziko lawo ndi kuno kwathu ali pa ubale watsopano omwe usinthe ntchito zachuma m'mayiko awiriwa. Komabe Anyusi ati ngakhale pali ubale wabwino wa ukazembe pakati pa iwo ndi president Lazarus Chakwera komanso mayiko awiriwa, mayikowa sakuchita malonda mopereka chiyembekezo. Polankhulanso pamwambowu, president wa bungwe lolimbikitsa malonda la MCCCI Dr. Wesley Phiri anati ndi okhumudwa kuti dziko la Malawi likunkanugula katundu wambiri kunja kusiyana ndi yemwe akuchoka mdziko muno kugulitsidwa mayiko ena. Iwo ati kusemphana pa malondaku nkomwe kukuchititsa kuti dziko la Malawi lidzisowa ndalama zakunja zomwe zimathandiza dziko lino kugula zinthu zofunika monga mafuta agalimoto ndi feteleza yemwe ngofunika pa ntchito ya ulimi. Kumbali yake mtsogoleri Lazarus Chakwera anati Amalawi adekhe kamba kuti kutsogoloku kukubweratu zipatso za ntchito zochoka ku Agicom, Shire Valley Transformation Project ndi ija ya minda ikuluikulu ya Mega Farms. Iwo alimbikitsanso alimi ndi amalonda kugwiritsa ntchito msika wa African Continental Free Trade Area omwe umalimbikitsa kugulitsana katundu m'mayiko omwe ali mchigwa cha Africa, komanso ayembekezere kuti pakhala misika ina ku mayiko aku Ulaya ndi ina yakuzambwe kwa dziko komwe iye akuyembekezeka kusayinirana maubale. Chionetsero cha ulimi cha nambala 20 kwabwera kampani komanso amalonda oposera 184 kuchokatu pa 113 chaka chatha. Ngakhale kuti mwambowu ngwakuno kumudzi kwabweranso tu ochita malonda ochokera ku Eswatini, Kenya komanso tu mdziko la Mozambique omwe akutenga nawo gawo pa chionetsero chomwe chithe pa 31 mwezi uno wa August. M'malo mwa Zode kuno ku Blantyre, ndine Alex Banda. Nthumwi kuzokambirana za mbali zinayi zokhudza madandaulo a chinyamata omwe akufuna kukagwira ntchito ku Israel zamvana kuti unduna wa ntchito upereke mayankho ogwirika pakutha pa masiku 30. Mkulu omva madandaulo a anthu a Grace Malera watsimikiza kuti mbali zonse zomwe ndi unduna wa ntchito odandaula ndi kampani zolemba anthu ntchito zagwirizana izi pa zokambirana dzulo ku Lilongwe. Franklin Mtambalika anali kumeneko ndipo wadza ndi ripoti. Achinyamata omwe ali mgulu la anthu omwe akufuna ntchito mdziko la Israel lotchedwa Israel Job Seekers akhala kudandaula kuti ndondomeko yomwe boma likutsatira yosankha ogwira ntchito mdziko la Israel ikuwasala popanda zifukwa zenizeni. Kutsatira madandaulowa, gululi linakamang'ala ku ofesi yomva madandaulo a anthu ombudsman kuti wathandize. Mkulu womva madandaulo a anthu a Grace Malera wati zokambirana zawo zomwe zachitika lachitatu zapeza njira zomwe zithandizire achinyamatawa. Zingapo zimene Ministry of Finance ikatsatira so masiku masate akubwerawo mwina tinsafike bonera kuti nkhanicha ayikwaniritsa ndipo chitsogolo chenicho chaoneka. Mbali zitatu zinagwirizana ndi fundo zimene zinakhazikitsidwa zinachinyamata amene madandaulo lawo likhale kuti alipatsa mayankho. Polankhulapo pa nkhaniyi, mkulu wa bungwe la CHRR Amaiko Kayatsa akukhulupirira kuti achinyamatawa athandizika moyenera kudzera muzokambiranazi.
kungowasunga masamba mmene zinakalira kunalikulavisa panopa kuti akambirana komanso Minister of Labour alonjeza kuti aita address issue imeneyi ndizabwino ndithu pakufunika ndithu kuti zimene alonjezazo akwaniritse kwasunga nyamala mmene kanthaitale osaziwa kuti kodi tsogolo lawo likhala lotani pa ulendo umenewo ndizodandaulitsa komanso ngati kupwanya ufulu wawo. Gulu la Israel Job Seekers lidalowa mkaundula wa anthu ofuna ntchito ku Israel pansi pa kampani zolemba anthu ntchito zoyima pazokha boma la Malawi lisanasayinirane mgwirizano wake ndi dziko la Israeli lilo. Boma lati makhonsolo ambiri mdziko muno muli anthu omwe samatha ntchito yawo zomwe zikusokoneza ntchito yothandiza anthu. Wachiwiri kwa nduna ya maboma ang'ono Owen Chimanika amayankhula izi pa msonkhano wa akuluakulu a makhonsolo a mchigawo chakumpoto kwa dziko lino ena pakati pomwe anati anthuwa amagwiranso ntchito yomwe si yawo zomwe ndizodandaulitsa. Steve Zimba ali ndi ripoti. Kutsekulira msonkhano owunika kuti makhonsolo kuchigawo chakumpoto komanso ena kuchigawo chapakati kwa dziko lino agwira bwanji ntchito zawo theka la pakati pa chaka chino kunali ngati kupereka mwambo kwa ma DC makhansala komanso ena omwe amagwira nawo ntchito ku makhonsoloko. Wachiwiri kwa nduna ya maboma ang'ono Owen Chimanika ali kupatola kuti ena ogwira ntchito ku makhonsolowo samatsata ntchito yawo nazo ndale pakati pogwira ntchitowa ndi ena zikusokonezanso zinthu kwambiri kumeneko. Mawuwa kulingana ndi zomwe anthu ndi mabungwe ena amadandaula ndi momwe makhonsolo amagwira ntchito zawo mdziko muno. DC boma la Chitipa Makimirani Magomero wati mikumano monga iyi imachititsa makhonsolo kuti achangamuke pakagwiridwe ka ntchito yawo. Ngakhale pano zinthu zayamba kuyenda bwino. Khonsolo ya Mzuzu komanso boma ena akuyembekezeka kugawana momwe amagwirira ntchito zawo pa zitukuko zosiyanasiyana somwe cholinga chake nkuchepetsa mavuto omwe amalapi amakumana nawo. M'malo mwa zodikira ku Mzuzu ndine Steve Zimba. Unduna wa zamaphunziro wati maphunziro pa nkhani zachilengedwe kwa ana msukulu za primary ndi ofunikira chifukwa athandizana kumvetsetsa za ngozi zogwa mwadzidzidzi komanso njira zothandizira kupewera. Mlembi wamkulu mundunawo Associate Professor Mangani Chilala Katundu ndi omwe alankhula izi pomwe amakhazikitsa buku lomwe liziphunzitsa zokhudza zachilengedwe. Maphunziro amenewa akugunda ku biology, akugunda ku social studies, akugunda malo siyana ife ngati zimene zisifuna zingothera pomwepa pamene tikukonzanso ndi kuunikira kuti maphunziro athu akhale andi tikuonetsetsa kuti maphunziro amenewa abweremo tiyikemo muzophunzirazo tiphatikizire tindakatulo timeneti kuti ana athu aphunzire zoyenerera. Zimene zizitithandizira kuti pamene tikuwasula iwowa kuti akhale atsogoleri amawa a dziko lathu lokongolali akufunika kuti nawonso akamadzakhala owunikira ndondomeko zosiyanasiyana zakayendetsedwe kaboma zidzakhale zokomera kusamalira chilengedwe. Pano li pano mmodzi mwa akuluakulu ku Lilongwe Wildlife Trust Dorothy Tembo Hema ati bukuli ndilofunikira pa maphunziro azachilengedwe. Iwo kufotokoza. Buku limene lili amalitcha mchizungu kuti source book. Source book yokuzana ndi zachilengedwe komanso nyama zakutchire. Buku limene lili likukamba zosiyanasiyana ngati kasamaliridwe ka nyama zakutchire komanso kumene zimakhala komanso mmene angasamalirire zinyalala zawo komanso mmene angasamalirire mitengo mmene angasamalirire madzi
komanso buku limene lili linatipangitsa ifeyo tinakhala ndi mphamvu kuti tipange buku limene lili chifukwa tinaona kuti zimene ana athu amaphunzira masukulu osiyanasiyana ndizochepa kobe pang'ono kuti tikakhala ndi buku limene lili zizatithandizira kwambiri kuti ana amene wawa akamakula akhale ozindikira komanso achidziwitso pa nkhani yokhuzana ndi chilengedwe komanso nyama zakuchi. nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya dodma yadandaula kuti kukula kwa mchitidwe wakatangale pa ntchito zothandiza anthu pa nthawi ya ngozi kukusokoneza ntchito yothandiza anthu. mkulu wa nthambiyi a Charles Kalemba wanena izi ku Lilongwe pa maphunziro a konsolo ya mzindawu ndi komiti zothandiza pa ngozi komwe wati mchitidwewu umachititsa anthu oyenera kulephera kupeza thandizoli. tindi ripoti lomwe lemba Western Guta. mkulu wa nthambi yoona ngozi zogwa mwadzidzidzi ya dodma a Charles Kalemba wati anthu osayenera ndi akupindula ndi thandizo losiyanasiyana lomwe akhala akupereka kulekana ndi anthu ochepekedwa. apa Kalemba apempha atsogoleri kuti apewe mchitidwe wakatangale omwe umachititsa izi. ndondomeko zogawira kumapezeka kuti nthawi zina kukuyambika zipolowe ozisawawa komanso nkhani ya kusowesa zinthu kuba kumene. naye mkulu wa konsolo ya mzinda wa Lilongwe McLeod Nkadamanja wati atsogoleri afunika azikonzekeretsedwa bwino powaphunzitsa mokwanira kuti azitha kupewa chinyengo ndi mavuto ena. tafuna kuti tipeze anthu okutikitsitsa kwambiri tiziyang'ana anthu amene ali oterera so zithandiza kwambiri anthu amaganiza kuti muna mumzinda amakhala aliyense ochita bwino ndi tikamayang'ana timayenera tizisiyana. mmodzi mwa atsogoleriwa Agafa Chitengo a dera la Kaliyeka ati komiti zoona za ngozi za dzidzidzi za m'madera sizimachita bwino m'mbuyomu kamba kopanda maphunziro oyenera. timalakwitsa sitimachita bwino koma ifeyo kubwera kwa maphunziro awawa atipangitsa kuti ifeyo ntchito yathu tigwire kuti wina aliyense athandizike. malingana ndi mkulu wa nthambi pomwe nyengo ya njala ikuyandikira nthambi yapeza 70% ya $240 million zomwe zikufunika pa nyengoyi chaka chino ndipo akufuna kuti ipindulire okhawo oyenera. ndine Western Guta ku Lilongwe. tsopano tione momwe ndalama yakwacha ikuchitira pa msika poyerekeza ndi ndalama zina zikuluzikulu pa dziko lapansi malinga ndi banki yaikulu mdziko lino ya Reserve. umu ndi momwe ndalama yakwacha ikuchitira pa msika poyerekezera ndi ndalama zina zikuluzikulu pa dziko lapansi malinga ndi banki yaikulu ya Reserve. mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Robert Kaluwa. tikumanenso posekedwa apa zikatha izi. nayi nkhata ya maluwa zikafikatu ngati pamenepa mphamvu zimatha nzeru imasowa. apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiring Contractors. iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza yaulemu kwa okondedwa wanu. iwowa amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiring Contractors. iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wachiliza chimene inu mukuchifuna ndipo amalola kumapereka pang'ono. mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. mukayimba namba limeneyi muyankhulana ndi Mr. Zuze Laison. iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikeko. kudandaula kwa kholo lako mwayi sudzaupeza.
takulandiraninso tione mitu ya nkhanizi. Wadandaula ndi kukutsika kwa malonda pakati pa mayiko a Malawi ndi Mozambique. Nthumwi kuzokambirana zotsogozedwa ndi ofesi ya ombudsman zamvana kuti boma lithane ndi nkhawa zakukondera pa ntchito za ku Israel. Chipani chotsutsa ya DPP chanenetsa kuti boma liyenera kutulutsa mwachangu ripoti la ngozi ya ndege yomwe inapha achilima ndi anthu ena 8. Mzamasewero timu ya Silver Strikers yalepherana 1-1 ndi Chitipa United mu TNM Super League. Tipitirire ndi nkhanizi. Chipani chotsutsa ya Democratic Progressive chanenetsa kuti boma liyenera kutulutsa mwachangu ripoti la kafukufuku pa chomwe chinachititsa ngozi ya ndege yomwe idapha wachiwiri kwa President Saulos Chilima ndi anthu ena 8 mwezi wa Juni chaka chino. Chipani cha DPP chanena izi ngakhale ofufuza ku Germany omwe adagwira ntchitoyi adatiuza kumayambiriro kwa sabata ino kuti ripotilo sanalimalize kulemba. Poyamba iwo anati ripotili adzalitulutsa pa August 30. Aboma atapemphedwa adanena kuti apanga kafukufuku ndipo adayitanitsa anthu aku Germany akati kuti adzafufuze kuti chapha Chilima ndi chani ndi anzawo ndi chani. Ndi majeremani amenewa adapanga kafukufuku ndipo akuti adapereka ripoti office pa president. Kopano ife uno chodabwa nchakuti a president achakwera mmalomota afotokozera Malawi ripoti yo itaperekedwa Malawi atuluka Malawi muno ndikupita ku dziko lakunja kumeneno taona sakwera njinga zakapalasa kumeneko anakuma ndi auti kapena tolankhani wa ku Germany amene amafunsa kuti sana inu ripoti yo akupatsani inu mupanga nalo chani. Iwo adavomerezadi kuvomera kuna kuti iye ripoti ndili nayo ndipo ineyo ndikhakuionaona kuti ndipereke kwa Malawi. Ndiye ife madaba kuchokera kuchipani pakudzikama nzoona president machiro dikira ripoti munali nayo ndipo inu zoona kuchita kuchoka kuno mpaka na makota kapena kuti ulutsa mawu kapena atulankhana kunja mpaka nadzika kufunsani ndi makafotokozera ku dziko lakunja kuti chinachitika ndi chani osatifotokozera zimene zili ripoti mwatakupatsani. Ifeyo ta Malawi tikufuna kuti ripoti imene ituluke. Pamene kwatsala chaka chimodzi kuti dziko lino lichititse chisankho chapatatu, zipani za ndale mdziko lino zasayinirana ndondomeko zoonetsetsa kuti amayi akutenga nawo mbali pa ndale. Ndondomeko zimwa zina zikupereka chitsogozo pamomwe zipanizi zingatsate pochitira chisankho chachipulula misonkhano yayikulu yachipani yosankha maudindo komanso momwe angathanirane ndi nkhanza kwa amayi pa chisankho mwa zina. Ndipo mzamasewero timu ya Silver Strikers yataya 2 points kuenda potsatira kulepherana ndi Chitipa United 1-1. Timu ya Chitipa inatsogola mu mphindi 25 kudzera mu penalty yomwe anagoletsa ndi Ramdan Mtafu. Koma mabanka anabwera mchigawo chachiwiri kudzera mwa Charles Chivala. Masewero ena timu ya Mighty Mkulu Wanderers yadula kutsogola kwa Silver Strikers muligi kuchoka pa 8 points kufika pa 6 points pomwe yagonjetsa Kamuzu Barracks 1-0. Silver pano ili ndi 44 points masewero 18 pamene Mighty Mkulu Wanderers ili ndi 38 points pa number 2 koma yasewera masewero 19. Avanso ndiye pamapeto pa nkhanizi koma lisanasiyane tionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko la Mozambique Filipe Nyusi wadandaula ndi kutsika kwa malonda pakati pa mayiko Malawi ndi Mozambique. Nthumwi kuzokambirana zotsogozedwa ndi ofesi ya ombudsman zamvana kuti boma lithane ndi nkhawa zakukondera pa ntchito za ku Israel. Chipani chotsutsa cha DPP chanenetsa kuti boma liyenera kutulutsa mwachangu ripoti la ngozi ya ndege yomwe idapha Chilima ndi anthu ena 8. Ndipo mzamasewero timu ya Silver Strikers yalepherana 1-1 ndi Chitipa United mu TNM Super League. Pezani zambiri pa tsamba lathu zodiacmalawi.com. Mwana ndine Robert Kaluwa mwakomanansi.